هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وأما عيوب النفس وآفاتها فقد قدمناها في بابها. والأمر المخوف أن العبد يقدح في العبادة ويدأب 70 سنة غافلا عن عيوبه وآفاته، فربما لا يكون واحد منها مقبولا، وربما يتعب أعواما فتفسده ساعة واحدة. Dan adapun bermula aib-aib jiwa dan penyakitnya jiwa itu, maka sungguh kami dahulukan akan dianya aib di dalam babnya. Jadi menyangkut dengan aib jiwa, aib nafsu, dan bahaya-bahaya yang ditimbulkan oleh nafsu nyan ka lheueh peugah idéh likot di dalam bab droe jih, yaitu nafsu nyan selalu memerintahkan geutanyoe kepada kejahatan. Jalan jih yaitu harus takeukang, dan paling utama sekali cara mengekang nafsu yaitu dengan lapar, dengan menahan diri daripada makan dan minum. Nyan cara nyang ampuh geutanyoe tapeuubat nafsu. والأمر المخوف, dan bermula urusan yang dikhawatirkan itu bahwa sungguh hamba itu bersusah payah ianya hamba di dalam beribadat dan melelahkan ianya hamba akan, dan lelah ianya hamba akan 70 tahun. Hal keadaannya hamba itu yang lalai daripada aib-aibnya dan penyakit-penyakitnya. Maka terkadang-kadang tidak adalah satu daripadanya ibadat itu yang diterimakan. Dan terkadang-kadang lelah ianya hamba akan beberapa tahun, maka dirusak akan dianya hamba oleh saah yang satu. Perkara yang sangat geutanyoe khawatirkan, yang sangat geutanyoe takutkan, ya, boleh jadi lé geutanyoe taberibadat, taberamal ibadat, tapeubuet ibadat, tapeulelah droe di dalam ibadat selama 70 thon. Ya, contoh jih. Sedangkan geutanyoe hana pernah takoreksi, hana pernah taperhatikan tentang penyakit-penyakit yang na di dalam diri geutanyoe. Terutama sekali bak surah geutanyoe ka tapeubuet ibadat, yaitu hantom pernah taperiksa penyakit yang bisa merusakkan ibadat. Yang cukup gura, terkadang-kadang watée uroe akhirat singoh baru tateupeue hana meusaboh amal geutanyoe nyang neuteurimong oleh Allah Taala. Nyan nyang paleng geutanyoe khawatirkan. Pakon hana neuteurimong? Karena na peunyakét nyang biasa teujadi, yaitu peunyakét ria dan peunyakét ujub. Pakon teujadi atra nyan? Karena lagée geupeugah likot, karena geutanyoe hana tameungerti, hana taturi ria, kemudian hana tatuoh kiban cara tapinah ria, tagunakan ikhlas. Ya, inti jih karena geutanyoe hana iéleumé. Maka karena hana iéleumé, hana taturi atra nyan. Tapeubuet ibadat inoe lam masa udeb le. Ternyata watée uroe akhirat singoh hana nyang makbul. Nyan nyang paleng geutanyoe khawatirkan. Terkadang-kadang na cit geutanyoe tapeubuet ibadat, tapeuhék droe teuh dalam masa nyang panyang. Kemudian dihancurkan ibadat geutanyoe oleh satu saah. Ya, tapeubuet ibadat sithon, até reuloh ibadat, ya, 5 minét. Tapeubuet ibadat 10 thon, watée reuloh ibadat hanya gara-gara sithon. Ya, lagée nyang ka lheueh geupeugah contoh likot, yaitu ureuëng geupeurusak pahala haji geuh nyan deungon masa nyang sikeujab. Ya. Watée geupeubuet haji, ikhlaih geuh. Ka padub-padub thon geuwoe gampông mantong dalam keuadaan ikhlaih geuh. Dudoe ka geupeuleumah bak ureuëng. Padub-padub thon demikian, ya, ka geupeuleumah bak ureuëng. Watée geupeuleumah, ka ria. Masa geupeuleumah nyan na treb, hana treb siat, hana treb siat sagai, ya, bisa merusakkan ibadat haji nyang ka lheueh tapeubuet padub-padub thon nyang ka u likot. Ya, nyan nyang paleng geutanyoe takuti dan nyang paleng berbahaya. Wa a'dhamu khataran min dzalika kullihi annahu rubbama yanzurullahu ta'ala ilal abdi wa huwa yura'in nasa bi ibadatihi wa khidmatihi, haitsu ja'ala dhahirahu lillahi wa batinahu lil khalqi, fayatrudahu tardan la maradda lahu, wal iyadzu billah. Dan yang paling besar bahaya daripada demikian seluruhnya demikian, itu bahwa sungguhnya terkadang-kadang melihat oleh Allah Ta'ala kepada hamba. Wa huwa, dan bermula dianya hamba itu memperlihatkan ia akan manusia dengan ibadatnya si hamba. Atau dengan ibadatnya Allah dan dengan khidmatnya Allah. Sekira-kira menjadikan ianya hamba akan zahirnya bagi Allah Ta'ala dan batinnya bagi makhluk, maka menolak ianya Allah akan dianya hamba akan sebagai tolak yang tidak ada tempat kembali baginya, wal iyadzu billah, dan bermula perlindungan dengan Allah. Nyang abéh rayeuk lom bahaya, ya, Allah Ta'ala neukalon kepada geutanyoe hamba. Tanyoe hamba tapeubuet ibadat. Nah, Allah Ta'ala neukalon di ateueh geutanyoe. Lé geutanyoe tapeuleumah ibadat nyan keu manusia. Allah Ta'ala neukalon geutanyoe, seudangkan geutanyoe tapeuleumah ibadat bak manusia. Kiban tapeuleumah ibadat bak manusia, hai lahé geutanyoe taibadat keu Allah. Ya, batén geutanyoe keu makhluk. Tapeubuet ibadat seucara lahé, ibadat geutanyoe nyan keu soe tapeubuet? Keu Allah. Tapi batén geutanyoe, até geutanyoe, tapeubuet ibadat nyan keu makhluk. Yaitu karena tapeuleumah bak makhluk, karena taharab manfaat bak makhluk, atau karena taharab manfaat nyang teujadi inoe di donya. Gara-gara nyan neutulak lé Allah Ta'ala, kadang-kadang tolak nyang hana mungken lé untuk keumbali. Artinya, gara-gara nyan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, sangat boleh jadi geutanyoe jiôh daripada rahmat Allah, atau sangat boleh jadi gara-gara nyan watée tamaté hana seulamat iman. Ya, nyan meunyoe ka neutulak lagée nyan, nyan berarti hana cara. Ya, meunyoe sempat gara-gara nyan murka Allah Ta'ala nyang menyebabkan maté geutanyoe kon di ateueh iman. Nyan nyang paleng rayeuk bahaya di antara bahaya-bahaya nyang ka lheueh peugah likot. Walaqad sami'tu ba'dal ulama yahki, dan sungguh aku dengar akan sebahagian ulama yang bercerita ia daripada Hasan Al-Basri rahimahullah. Annahu ru'iya fil manami ba'da mautih. Sesungguhnya Hasan itu dilihatkan orang di dalam tidur sesudah wafatnya Hasan. Fasuila an halihi, maka ditanyakan daripada keadaannya Hasan. Ya. Jadi na hikayah daripada Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri nya lheueh wafeuet gobnyan dilumpoe lé gob, na ureuëng nyang geulumpoe nya teuntang Hasan Al-Basri. Watée meurumpok ngon Hasan Al-Basri lam lumpoe nyan, geutanyong treuk kiban keuadaan. Kiban keuadaan droeneuh, wahai Hasan? Faqala, "Aqamaniyallahu baina yadaihi." Maka menjawab ianya Hasan, "Neupeudong akan lôn oleh Allah Taala di hadapannya Allah." Wa qala, dan berkata ianya Allah, "Ya Hasan, atazkuru yauma kunta tusalli fil masjid?" Adakah kamu ingat pada suatu hari yang adalah kamu itu kamu sembahyang di dalam masjid? Id ramakakan nasu bi absarihim. Fazidta husnan li salatika. Ketika melihat akan engkau oleh manusia dengan pandangan-pandangan mereka itu manusia, fazidta, maka engkau tambah akan kebagusan bagi sembahyang engkau. Jadi, neujaweueb lé Hasan Al-Basri, "Lôn neupeudong di hadapan Allah Taala." Neukheun, neutanyong lé Allah, "Hai Hasan, na teuingat gata bak siuroe watée taseumbahyang di dalam saboh masjid? Bak saat nyan ramé that ureuëng nyang kalon gata seumayang. Gara-gara ramé that ureuëng kalon, ya, tatamah-tamah, ya, lagak teuhadab seumayang gata. Ya, tapeugét dong, tapeugét nyoe, tapeugét jih, sehingga meutamah daripada nyang biasa." Ya. "Falaula anna awwala salatika kana li khalisan, la tarattukal yauma an babi, wa la qata'tuka anni marratan wahidatan." Maka jikalau tidak bahwa sungguh awai sembahyang gata itu ada ianya awai bagiku itu yang bersih, sungguh aku tolak akan engkau pada ini hari daripada pintuku, dan sungguh aku putuskan akan engkau daripadaku marratan wahidatan, sekaligus. Ya. Jadi rupanya Hasan Al-Basri watée seumayang nyan, bak awai-awai seumayang beutôi-beutôi ikhlas karena Allah Taala. Dudoe karena ramé that ureuëng kalon, ya, neupeulagak-lagak treuk lom seumayang. Ya, neutamah-tamah lom untuk neupeulagak. Nyang keunyan neutimplak lé Allah Taala. Ya, sehingga neupeugah lé Allah, seandai jih kon awai-awai seumbahyang gata nyan beutôi-beutôi ikhlas teuhadab lôn, sungguh uroe nyoe gata, hai Hasan, lôn tolak daripada pintoe rahmat lôn. Ya, dan lôn koh hubungan sekaligus, ya. Ya, koh habéh deungon gata. Nyan Hasan Al-Basri, ureuëng nyang arif, salah sidroe daripada tabi'in. Ya, generasi kedua, generasi lheueh sahabat. Ya. Gobnyan ureuëng arif, gobnyan ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang le that ibadat. Ya, sempat terjadi ria di dalam seumayang. Ya. Tapi bak awai seumayang nyan beutôi-beutôi ikhlas karena Allah Taala. Ya, maka nyang neukalon lé Allah Taala itu kepada awai-awai seumayang. Seandai jih kon neukalon gara-gara kepada awai seumayang nyan ikhlas, ya, sungguh, ya, Hasan Al-Basri nyan neutulak daripada pintoe rahmat Allah Taala. Nyan bacut, bacut itamong ria. Dalam neumulai seumayang beutôi-beutôi karena Allah dan khusyuk Hasan Al-Basri seumayang. Ya, tapi gara-gara persoalan nyan bacut, mungkin, ya, neutulak lé Allah Subhanahu wa Taala, jauh daripada rahmat Allah. Pakriban keuh meunyoe ibadat geutanyoe, ya, mulai phon taibadat sampai keu neulheueh, ya, kadang-kadang gara-gara ria, gara-gara memperlihatkan kepada ureuëng laén. Hanya geutanyoe harab rahmat sagai. Ya, geutanyoe memang ureuëng nyang sangat awam, nyang sangat laéh, laéh dalam ilmu, laéh dalam keukuatan, taakui keukurangan ibadat geutanyoe. Tapi geutanyoe sangat taharapkan, ya, Allah beuneuteurimong, ya, ibadat geutanyoe nyang peunoh deungon keukurangan. Nyang namun usaha geutanyoe teutap, ya, beujiôh daripada peunyakét-peunyakét nyang bisa meurusakkan ibadat. Dan manakala adalah urusan di dalam jumlah daripada halus dan sukar kepada batasan yang sangat besar, niscaya melihat oleh orang-orang yang mempunyai mata hati padanya, maka neutakuti oleh mereka itu di ateueh diri mereka itu, hatta inna minhum man la yaltafitu ila jami'i ma yudhiru linnasi an amalih. Sehingga bahwa sungguh sebahagian daripada mereka itu, itu siman yang tidak pernah berpaling kepada sekalian barang yang dipeulahi, ya, bagi manusia daripada amal-amalnya. Karena atra nyan teutamong di dalam peukara nyang halôh, peukara nyang sangat sukar, maka ureuëng-ureuëng nyang mempunyai mata até, ureuëng nyang udeb mata até, pandangan geuhnyan hanya keunan, putra keunan, yaitu kepada bersihnya ibadat atau kepada ibadat yang bersih. Dan sangat geutakuti oleh mereka itu di ateueh diri mereka itu, sehingga na di antara, ya, ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan, ya, ureuëng nyang hana geupeuduli kepada sekalian barang nyang ipeulahi, ianya barang bagi manusia daripada amalnya. Hana geupeuduli terhadap segala sesuatu yang bisa menampakkan amal geuhnyan kepada manusia. Hatta hukiya, sehingga dihikayahkan daripada Rabi'ah, sesungguhnya Rabi'ah itu berkata ia, "Ma dhahara li min a'mali la a'udduhu syai'an." Bermula barang nyang lahé ianya barang bagiku daripada amalku, niscaya tidak aku hetong akan dianya akan sesuatu. Rabi'ah Adawiyah, meunyoe ibadat nyang ka lahé nyan hana geubileueng lé kan. Ma dhahara li, barang nyang lahé nyang barang bagiku daripada amalku. Ya. Nyan atra ibadat nyang ka lahé, amal nyang ka lahé bak droe geuh. Ya, geurasa keudroe geuh bahwa geuhnyan berbuat ibadat. Nyan hana geubileueng lé, geuanggab hana. Ya. Nyan makna man la yaltafitu ila jami'i ma. Inoe tuléh bareh yudhiru, yadharu. Ila jami'i ma yadharu linnasi. Na ureuëng nyang hana geubeurpaléng keupada seukalian barang nyang lahé ia bagi manusia, pane barang nyan daripada amal. Amal nyang ka lahé bak manusia nyan hana geukira lé. Ya. Geupastikan laju. Meunyoe ka lahé bak manusia, ka jiteupeue lé manusia, nyan geuanggab laju atra nyan hana. Geupeubuet laén. Pakon? Ya, ia that-that takot atra nyan hana watée uroe akhirat. Ya. Maka geuihtiyat, ya, la a'udduhu syai'an. Ya, meunyoe Rabi'ah Adawiyah, ya, cit hana neubileueng laju. Ya. Amal nyang ka neupeubuet, tapi ka lahé bak ureuëng, nyan neuanggab hana. Ya. Watée ka neuanggab hana, ya, neupeubuet laén. Dan berkatalah orang yang lain, "Uktum hasanatika kama taktumu sayyiatika." Sembunyi olehmu akan kebaikan kamu sebagaimana kamu sembunyi akan kejahatan kamu. Lagée tasom kejahatan nyan keuh beumeunan tasom kebaikan geutanyoe. Ya, nyan kheun sebahagian ulama yang lain, yaitu Abu Ya'qub Al-Makfufi. Ya. Neupeugah geuh nyan tasom kebaikan beulagée tasom kejahatan. Lagée tasom, lagée kejahatan tasom bak gob malée teuma jiteupeue lé gob, nyan keuh meunan tasom kebaikan. Keupeue geuyue som? Mangat seulamat. Wa akharu yaqul, dan ureuëng nyang laén berkata, "In amkanaka an taj'ala laka khabsan minal khairi faf'al." Jika mungkin akan engkau bahwa engkau jadi bagi engkau akan kejahatan daripada kebaikan, faf'al, maka lakukan olehmu. Makna jih peue? Ya, meunyoe mungkin, ya, tatôb kebaikan lagée tatôb kejahatan, nyan geuyue peubuet. Ya, meunyoe mungkin tatôb kebaikan lagée tatôb kejahatan, nyan faf'al, lakukan olehmu. Tôb, ya, bék deuh bak gob. Nyan ban pandangan ulil absar, karena sangat geukhawatirkan keu teujadi ria. Ya, nyang paleng geutakutkan yaitu takot neutulak lé Allah Subhanahu wa Taala jiôh daripada pintoe rahmat Allah. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi.